Boylar, Marmaray hattına NL10 hat numaralı otobüslerimizle aktarma yapabilirler. Dear passengers, Zeytinburnu is the interchange station for Yenikapı Airport Metro Line and Bağcılar Kabataş Tram Line, or you can take MR10 bus line for Marmaray.